Ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibinung Berbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Bang mi pangaintuliran a bangnan ing ligayang pengaku nang Kristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ay, sinulat ya pa. Ano na, kita na nga dua? Na? Mangkanta kata pa. Na? Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. Ing dalise pamamuri, ing Reyna matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua't yatu. Sasalpantaya na ku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, pengagli king upaya na ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete. Inyang katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, busnan mu ring labi ku. Ban ing agkas ing asbu ku ing kapurian keka. Saupan mu kami, O Dios. Pinapulan mu keng saupan, Ginu ku. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding lima nang misterios ning Birhen Maria king tula. Ing mumunang misteryo ning tula, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa ming atsu banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at lalu mong dalan ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo na ning Birhen Maria king pinsan nang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning tula, ing pangabait ning Ginu tang Jesucristo king Belen. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at layu mu dalan ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadaun ning Ginu tang Jesucristo king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangayakit ning Ginu tang Jesucristo king templo ning Jerusalem. Ibpa ming atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at lalu mong dalan ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing litanya na ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a timbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salan. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairugi-rugi. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usug. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantuk. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king e maya. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Anibatan ning tula. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning sukat iraman. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning makamalming debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisipaw. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marfil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning muna. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan Pamisalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristiano. Ipanalangin mu kami. Reyna ring anghel. Ipanalangin mu kami. Reyna ring patriarka. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propeta. Ipanalangin mu kami. Reyna ring apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ring konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ring sablang santo. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua, kaladua at katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran abangan ing pangaku nang Kristong Ginu tamu. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung kami mangatatangis kening karinan ning lua. Nga mu na, O Reyna, patulunan mi, balikdan mu ke karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing bie mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria Virgen a mayumu. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi nga pangaintuliran abangan ing pangaku nang Kristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. O Dios, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalam nang dala ing akamtan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. A magtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua, at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, at tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau, at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ing kabilugan ming sarili. Keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka babie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming pamilya, at ding kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanu man atyu kekami at makapaligid kekami, maging keka ngan at mikadake sana ing kalam ning bendisyun mu anting Indu mi. At ban kanita, iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Babayu mi ngening kayaldawan, king kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunang diling pamakinabang mi. Mangaku kaming ipasyag mi ya king mipnung tetagan at king sablang oras ing katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun mibie-bie anting tune Katoliko, mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampon karing obispo a kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus na ning Dios, ampon ning keyang Santa Iglesia. Lalung-lalu na, ing igalang mi at gawan banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyun Kristiana, at babo ning sabla ing banal a pamakinabang anting maulagang dake na ning bie mi, angga ketang sukad a yagyu ming daptan. Katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau, ing italaga ming mabilug a pusu ing pangakalat ning debosyon king kekang kalinis-linisan a pusu. Ban kanita, kapamilatan na ning makarina nang pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamagari ning sagradung pusu ning Anak mu, karing kekaming bansa, at king mabilug a yatu, antimo nung makananu karin banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Atyu tana ngeni king Sabadu ning ka-26 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya naman kaniting Santa Misa, ing kapiesta nang San Francisco ning Assisi. Idaun taya pu iting Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan ning balang metung kekatamu. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses at frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding anggang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Iyabe tala naman kaniting panalangin tamu ding mag-sponsors kambe ding karelang pamilya para king Triduum king Birhen Santo Rosario. Amado and Fidela Dimson, Bong and Bambi Flores, Teddy and Conching Sagad, Yoy and Tess Malyari, Purita Dimson Ocampo, Susan and Romy Edano, Henry and Vicky Sagad, Adorada Sagad, Emmanuel Nuque, Sylvia Sagad, Grace Monteflor, Eleniza Sagad, Connie Sagad, Ludi Sagad, Orlando Sagad, Mercy Laksa, Ruben and Marlene Dimson, Zita family, Roy and Joan Sagad, Reynald and Eva Sagad. Antimurin para king kapasalamatan da reng CPC Santo Tomas at kambe ding karelang pamilya. Odeline Vitug, Norma de la Peña, Baby Garcia, Jaime Garcia, Randy de la Peña, Bong and Beng Ponio, Arturo Ponio, Solidad Dabu, Del Sampang, Rodolfo Pusung, Mr. and Mrs. Ernesto Di Macali, Mr. and Mrs. Nestor Balingit, Maria and Jess Sida, Pasensia and Chris Kroll, Romeo and Elena Manansala, Celia Alipio, John and Wilma Lacap. Antimurin para king magdaun kapasalamatan kambe ding karelang pamilya, Teresita and Glenn Capitulo, in honor of Saint Therese of the Child Jesus. Para king birthday blessings da ri Karen Sagad Yambao, Reggie Louis Sagad, Princess Ocampo Dimson Deirit, Boyet Sagad, Angelina Macaspac, Alona Sagad Ramos, Ren Faustino, Pauline Faye Ocampo, Niña Ocampo, Arnold Sagad, Mark J. Sibug, Teresita Luis, Mary Grace Lerit, Amara Celine para king kayang first birthday, Regan and Rodel Sabino, Rafael John Fajardo, Isabel Baluyut, Abby Dizon, Jennifer Garcia, Lulu Sangil, Karen Yambao, Ian Nicolas Ramos. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Mauro Vitug, Marit Balagtas Merano, Chris and Mel Imbo, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Mercy Laksa, Tita Fernandez, Amado Dimson, Flor Sagad, Teddy Sagad, Fidela Dimson, Adelida Bornico, Sister Edna Kiambao and co-sisters, Roy Ruiz. Iyabe tala naman karing panalangin tamu para king malagwang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Elvida Lusung, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu a bie, lalung-lalu na ri Rosario and Antonio Dimzon, Rosita and Carding Zita, Paula Flores, Mariano and Leonora Sagad, Matias Sagad, June Sagad, Policarpio Ocampo, Lolita Dimson Nuque, Willie Sagad, Mariano Sagad Jr., Christopher Sagad, Noah Dayrit, Ferdinand Dayrit, Marcus Dayrit, Desiderio Monteflor, Robert Sagad, Yeliel Ocampo, Romel Sagad and Joshua Sagad, Agustino Zita, Flora Dayrit, Arturo Sagad, Felicissimo Flores, Net Zita, Jess Laksa, Jojo Sagad, Georgia Danan, Leopoldo David Jr., Ines Orsua, Ruperta Labayo para king kayang 9th day, Emigdio Lingad, Alejandro Beltran Sr., Gregoria Danan, Eugene Vitug, Federico Manansala, Marcelo David, Francisco and Pilar Pusung, Felix and Consolacion Chavez, Rolando and Rosa Cinco, Daisy Z. Vitug para king kayang 40th days, Juanito Tordil para king kayang death anniversary, Teodoro Lerit, Rowie Jane Afable, Evelyn Lerit, Ronnie Santos, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, ika ing pupuri king banal mung lagyu. Potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang babie labis-labis a kayablasan karing mapakumbaba, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang magkalub kasaplalan karing tapat susuyu keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie kabiasnan karing alang balu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, ing maingat mung pamanese miraras karing sablang suluk ning sikluban, at ing upaya mung e mu nanu, ayusan na ing sablang bage, inya agyang ing pamikasala, e na abigu ing pamalak mung mitmung lugud. Saupan mu kaming kumaul king kekang kaburian, pakaluban mu keng sikanan tuki king siwala mu, ban tumubu ing kekang katutuan karing pusu mi, at iyaninag na ing kapayapan mu karetang maniwala king lugud mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Mekibat ya i Job king Ginu, ngana, Balu ku, Ginu, ing arapat mu ing sabla, at alang makasagka king nanumang kekang tangka. Kitang mu nung bakit masikan ku lub mangutang king kekang kabiasnan, samantalang metung ku mung taung ala namang beluan. Migsalita ku karing bage a e ku aintindian, karing bage binang pagmulalan a e ku aintindian. Kanitang minuna, ing balu ku mu keka, iya ing dimdam ku karing aliwa. Dapot ngeni, ikit da ka ring sarili kung mata. Inya bina kung pagmarinayan ing sabla kung sinabi, at sisisian ku king alikabuk at abu. Pepanuanan ne ning Dios ing tauling dake ning bie nang Job, maygit king minuna. Meging bandi na la ring 14,000 tupa, 6,000 kamelyu, 1,000 kaparis a baka, at 1,000 gaindung asno. Atin yang pitung anak a lalaki at atlung anak a babai. Inaus neng Jemima ing pangane karing babai, at ing kadua, Kesia, at ing bunsu, Karen Hapuch. Ala nang babai pa king mabilug a yatu a kasing lagu da ring anak nang Job. Kalupa re ding anak nang lalaki, pepamanan na la ring babai. Mebie yang dinalan 40 banua i Job, at ikit na la ring apu na, ding apu na king tud, at ding apu na king talampakan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Pagkaluban mu kung beluan ampong kabiasnan, uling kaku lang panaligan ding kekang kautusan. Mekakayap kanaku ing dinalan kung kasakitan, uling kaku lang apagaralan ding kekang kautusan. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Balu ku, o Ginu, king e la mangabiran ding utus mu. Uli na ning kekang katapatan, perusan mu ku. Anggang ngeni ing sabla atyu, uling iti utus mu. Pablasang ing sabla-sabla, keka lang talasuyu. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Aku talasuyu mu ku, dinan mu kung kabiasnan. Ba ku lang aintindian ding kekang tuntunan. Babie sala karing tau ing pangapalino ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, ika ing mokon, nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ika ing mokon, nakikinig ako. mangasalita. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik lang masaya ring 72. Ginu, ngarang sinabi, pati ring demonyu mamintu la kekami, uli na ning lagyu mu. Nganang Jesus karela, ikit ke i Satanas, e antimong kildap a menabung ibat banua. Makiramdam kayu. Dinan da kayung kayupayan damus a kubingan at alakdan, at maigit king upaya ning kasalang, at ala no mang makapanasakit kekayu. Dapot e kayu magsaya ngening ding mangarok a espiritu mamintu la kekayu. Nune tumula kayu, uling ding lagyu yu makasulat la karin banua. King oras mu ring ita, mikatmuan ya i Jesus king tula, uli ning Espiritu Santo, at ngana, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepabalu mu karing e megaral ding bage a selukut mu karing biasa at megaral. Wa Ibpa, uling iti, iti depat mu uli na ning tula mu't kaburian. Pigkalub nang Ibpa ku kanaku ing sablang bage, at ala metung mang makibalu nung ninu ing Anak, subali mu ing Ibpa, at ala metung man ing makibalu king Ibpa, subali mu ing Anak, at detang buri nang pabaluan ning Anak. Kanita, belikdan na lang Jesus ding alagad, at sinabi nang lihim karela, Kapalad da ring taung manakit king akakit yu, dapot dakal lang propeta at ari ring magnasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit. At mignasang damdam king daramdaman yu, dapot e ra dimdam. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Masaya tayong tumatanggap ng mga papuri ng tao for a job well done. For a job well done. Sometimes we are given a medal or perhaps a diploma o kaya a plaque of appreciation or a trophy. Or sometimes we are elevated to what we call the Hall of Fame. Nagiging Hall of Famer tayo. And we enjoy that praises, no? Kapag pinupuri tayo, pinaparangalan tayo dahil we have done something great, no? For a job well done. Ito ang atmosphere ng gospel ngayon. Nang magbalik yung 72 disciples of Jesus, no? Giving Jesus a summary, a summing up of what they did, no? Masaya sila, no? Sabi nila, kasi they were sent to proclaim the good news, to heal the sick, and to drive out demons. Yun ang, no? And they were sent without provision, no? Sila ay tinubud na walang dala kahit ano. Walang dala na kahit ano. Magdedepende lang kung ano ang ibibigay o ipapakain ng mga taong tumatanggap sa kanila, sa kanilang bahay. So, napakasaya nila sapagkat nagawa nila kung ano ang iniutos sa kanila ng Panginoon, no? Nakapagpangaral sila ng mabuting balita, nakapaghilot sila ng mga may sakit, at pinagtabuyan ang mga masasamang espiritu. And Jesus was also happy with them, no? They enjoy this great day, no? And Jesus was also enjoying with them. But then later on, pagkatapos, nagsalita si Jesus, no? Tinuruan sila kung ano talaga ang dapat nilang, the reason why they have to rejoice, na matuwa kayo, sabi niya, hindi dahil nagawa ninyo ang inyong misyon, no? Kundi dahil ang mga pangalan ninyo ay nakasulat sa langit, no? Your names are written in heaven. Yan ang dapat ninyong ikaligaya. That is the reason why you have to rejoice. Not because you were able to drive out demons, not because you were able to heal the sick or proclaim the gospel, but because you are now one with me. Nakiisa kayo sa akin, no? Nakiisa kayo sa akin. Kaya makiisa kayo sa aking kaligayahan. Hindi lamang kaligayahan dito sa mundo, kundi kaligayahan sa langit, sapagkat ang mga pangalan ninyo ay nakasulat sa langit. Your names now are written in heaven, na? You belong, your name now belongs to the names of the saints, na kayo ay kabilang sa mga pangalan ng mga santo. So, ito ang mabilin ni Jesus sa kanyang mga alagad. We should not rejoice not only for we have done, but we have to rejoice we were able to do it, not because of our power, but because of the Holy Spirit. And being able to do such thing, may ibig sabihin, kaisa tayo ng Banal na Espiritu. Kaisa tayo ni Kristo. Kaya nagawa natin ang bagay na ito. Lahat kasi ng bagay na nanggagaling sa Diyos ay hindi naman bunga ng ating kahirapan o pinaghirapan. Ito hindi bunga ng ating kakayahan. Lahat ng mga bagay galing sa Diyos ay biyaya ng Diyos sa atin. Everything that God has given us is just a gift, freely given to us. It is not the fruit of our labor. Everything that comes from God, no, is not the fruit of our labor. It is not because we ask for it. It is not because we work for it. No. Ang lahat ng yan ay regalo ng Diyos. And it so happen, ang mga innocent people ang naging bukas puso upang tanggapin. Higit pa sa mga marurunong, mga nakapag-aral, mga mayayaman, no? Mga makapangyarihan, no? Higit pa sa kanila, ang mga taong inosente, mga taong maliliit, mga taong walang pinag-aralan, it so happen na mas bukas ang puso nila na tanggapin ang biyaya ng Panginoon. Kaya tulad ng mga alagad ni Jesus, ang mga alagad ni Jesus, most of them, walang pinag-aralan. Most of them, walang pinag-aralan. Mga ilan-ilan lang. And it so happens sa mga may pinag-aralan, isa pa si Judas. Si Judas ay may pinag-aralan. Supposed to be, no, hindi siya ordinaryong tulad ng mga fishermen. Si Judas, yun ang nangyari, naghudas pa sa kanya. Naghudas pa kay Jesus. Ha? Ang taong may pinag-aralan. So, yung mga taong walang pinag-aralan, mabuti pa sila naging tapat kay Jesus. So, ang wari ang ibig iparating sa atin ng ebanghelyong ito ay ang, kung minsan kasi, usually, okay, it is good to count our blessings, no? Our blessings as blessings. Not what we have done. We should not be proud of what we have done. Sapagkat lahat ng ating nagawa sa buhay na ito ay nagawa natin sa ngalan ng Panginoon. So we should not be boastful of what we have done, of our achievement. But simply, we have to be grateful. Magpasalamat tayo sa lahat ng mga bagay-bagay na nagawa natin. Sapagkat ang bagay na nagawa nating ito, again, it is just a gift of God, giving us the opportunity, giving us the strength, the knowledge, no, para magawa natin ang mga bagay-bagay na ito. Kaya nga ang maging mahalaga sa atin, hindi yung mga parangal ng mga tao for a job well done, kundi matuwa tayo dahil the fact that we are able to do such great things, it is a sign na kaisa natin ang Panginoon. Sapagkat nagawa natin ang mga bagay na ito, no, dahil sa ating Panginoon. Sa pakikiisa niya sa atin, kaya nagawa natin. Kasi, left to ourselves, we cannot do such things, no? Wala tayong magagawa. Kaya sabi natin, "Without you, Lord, we can do nothing." Kung wala ka sa puso namin, kung wala ka sa buhay namin, wala kaming magagawa. Precisely. Kaya dahil may nagawa tayo, dahil may nagawa tayo ng mga bagay-bagay na mahalaga sa buhay natin at sa buhay ng ating kapwa, ibig sabihin, kaisa natin ang Panginoon. Kaya matuwa tayo, hindi dahil nagawa natin ang bagay na ito, kundi dahil kaisa natin si Kristo. At tayo ay nabibilang sa mga paghaharian ng Diyos. Kaya ano man ang nagawa natin, for any job well done, we should not be proud of these achievements. Let us not be proud of these achievements, no? But rather, we have to be grateful and happy because it means God is with us. The Holy Spirit is working in us. Nakikiisa ang Banal na Espiritu, kaya nagawa natin ang mga bagay na ito. Yun ang dapat nating maging damdamin sa puso natin. Matuwa tayo. Dapat matuwa tayo. Hindi dahil sa maraming parangal na binibigay sa atin, kundi dahil kaisa natin ang Panginoon and we belong to His kingdom. Yan ang dapat nating maging hangarin kung ano man ang ginagawa natin dito sa mundo. Hangad nating makiisa sa kaligayahan ng Panginoon. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen mung Indu, ya ing kayang kasalpantayanan. Uling meniwala ya, ding ulaling nang lubus keka, ring kayang pamisip, amanu at dapat. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, maralas king kekang ebanghelyu, aduan mu ing kekeng kasalpantayanan. Bustan mung mirakayanan kami king e maugun nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginu, bina ming pigmulalan ing kasalpantayanan ning kekang Indu. Inya ausan mi ya namang kekeng Indu. Pagkaluban mu keng lugud, ban atagulaling mi ing kekeng sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, nasa mung mibate kareng propeta at apostol ing kasalpantayanan mi. Atukyan mi sa ing bakas nang Indu mu, a menalig kang Juan a apostol, a nung nu kena me pigkatiwala. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, tetakan me ing bayung kasunduan king sarili mung daya, a king mahiwagang paralan, atyu naman king balang Eukaristiyang pagmasusyan mi. Ipagkalub mu ing grasyang maging tapat ke king kekeng pamakirake, king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ginung Jesus, binye ning Birhen Maria ing kayang sarili, at ing sablang atyu keya, ban apagsilbian na ka, kambe ning alang kupas a katapatan. Ipagkalub mu sa kekami ing grasyang maniwala ke keka, antimo ing depatan na, ban asuyuan at aluguran da ka, at ding para ming tau, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ibig mo ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa iyo. Puso kong inaalay sa iyo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong kaluwalhatian. Tanging ninanais ko ay matamo lamang ang pag-ibig mo. Lahat ay iiwanan ko, wala nang kailangan, sapat na ito. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyaya, aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, kabang mititipun kami ban iyampang ding ain mi king altar, king altar mu, king mitmung kapanaligan at lugud. Dakayanan mu ke sana king kekang bie, ba keng mipabanalan at kapamilatan na niting Eukaristia, mipatawaran ke kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Kaya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ring sablang lelangan, at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babe kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, San Agustin a kekaming patulunan, At kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan me ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Grasya, ang Diyos ay sumasa'yo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Mapupunu ka ng grasya, ang Diyos ay sumasa'yo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, misulu-sulu kami king metung a tinape ibat banua. Katmuan mu ke sana king kekang Espiritu, at pisanmetungan king kapayapan ampong lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, e ta sana patungkut pasalamat king Ginu, king sablang kalam a pagkalub na kekatamu. Salamat king Dios. Miras na, o bininyagan, ing pamikawani tangan, bendisyun ning Dios luid nuan, kekatayang babag.